Tum. Oh, mina ke dunde ko bang ke, ano ke lo ke. Ne ke nangtum kechirung si damdamlo ma pule. Ko, na ma soni chirung le nasi unji ma ko. Chirung ke un-elo ko. Aphrang APHLC, Rajen Timung aphrang APHLC do isi ke. Ne nang apoisa ta methang si chirung nanglang, poisa ta nangpipe lang non bang ke. Nangtum aphan ke jangthu chethai poisa nangpi bu ko. Nangpi. Oh, ke. Tumi meeting itu na jangthu thai poisa nangpi ko. Rajen Timung ya? Oh. Ko-an lo? Ne, titi di dunde ko bang e. Ko-an lo nangpi ke? Ini na gari cepat los dunde ha. Ko-an lo nangpi ke? Tumi ha? 200. Bhara hajira to dopo ko jangthu ke. Icho morongan ke 200 chuche de ke. Oh. 500 jangthu jinta up down dor ibu ko. Dor he, 500 anta dor ban phan ke. Hajira 300. Anta mena ta stock do ko iko. Kalang, aho. Ta, lapu na. Lo tetap Teron, lapu bang ke lahai longdun, la gari jangthu pedi chethap long, pene long, kechirung cherek bang, avelo buphan cholo tiko. Nasi poisa ta, mane, ning kehang, kami le pule, ano son kali ko ne. Chukelai dam hoi ko-an lo nangpi ke nangtum aphan ke? Chokihola he. Chokihola ke ko-an ko 5000, 6000 ni lo monto lo. Oh, puna Chokihola dam ahut aphan ke he? Oh, ni gari jangthu dok si full lo mati ko tengki ketha. Ke puto ko tovar ko ve chu kecha aphan nangpilo. Lahai ke 4000 ni ko-an ni dam pudun ko. La, poisa nangpi ke hala Honsing ma mate Rajen si nangpathai lo. Sar lo ko. La Rajen Timung he? Oh. Ta, pu nang kro ante ne school jingthum dun la. Kalang ma.